may mga kusog buot na dawa natutumba, binabangon para lumaban. Kaya apod kitang tatak Uragon. Estado na sa bilog ang Pilipinas, sisay man ang makadangog nagngangalas. Bagyang kadigdi iba ang mamamatean, mga tanawon dai matatawadan. Mahihiling mo ang tunay na kagayonan, masisiram na mga pagkakan mananamitan. Mga lugar na dai pagsasawaan, digdi mo lang mahihiling sa Kabikolan. Tatak Uragon, kulturang Bicolnon. Tatak Uragon, Bicol na magayon. Tatak Uragon, bayo ng hahanapon. Kaya madyana, ipag-orgulyo sa tuyang rehiyon. Maski anong kusog kanduros ang sapuon, ang Bicolano tulos mabangon. Ipapahiling na kita Uragon.